Hola señores, buenas tardes, bienvenidos aquí con nosotros una vez más. Les damos la bienvenida al día de hoy, señores. Miren, tenemos el día de hoy, este es un 2008 Jeep Commander 5.7, el motor Hemi. Queremos compartir con ustedes, este vehículo lo tiene un taller aquí local. Ellos le diagnosticaron un solenoide C a la transmisión y compraron el paquete de solenoids y se lo cambiaron y sigue marcándoles lo mismo. Lo que pasa es de que él le borran los códigos, se van a manejar y al rato, en vez de que aquí en la letra D, como lo vemos aquí, se cambia al número 4 automáticamente y lógico se les pone pesado el vehículo. Ahorita vamos a hacer un dry test, vamos a revisar a ver qué es lo que sentimos, a ver qué es lo que encontramos y vamos a compartir con ustedes. Por ahí nos den thumbs up, compartan estos videos y pues con algún amigo o algún relacionado que tengan ustedes. ¿Para qué? Para que vean estos detalles que pues problemitas que nos encontramos nosotros con los vehículos a diario y ojalá a ustedes les sea de beneficio. Señores, suscríbanse al canal y compártanlo. Ahorita estamos con ustedes para compartir estos detallitos con ustedes. Señores, les damos la bienvenida. Ahí tenemos el segundo cambio, tenemos el tercer cambio. Está en el cuarto cambio. Como miran, estamos haciendo un alto. Acá en el tablero, como vemos, tenemos ahí el selector de los cambios. Ahí el selector de los cambios lo tenemos en la letra D. Vamos ahorita a poner reversa. Estamos ahorita manejando en reversa. En el escáner igual, todos los marca en reversa, todo está bien aquí. Y ahorita vamos a continuar con ustedes. Bien los cambios. Tendría que haber entrado el quinto cambio y nomás estamos teniendo 4 cambios. Miramos, venimos a 60 millas por hora y venimos en el cuarto cambio. Tendríamos que venir ya ahorita en el quinto cambio, pero no está entrando. A 80 millas por hora y venimos en el cuarto cambio. No está desenvolviendo el quinto cambio aquí la transmisión. Eso es lo que está pasando, de que no tenemos quinto cambio aquí. Ahí estamos poniendo tercera manual. Ok, ahí está lo que está haciendo, señores. Ahí está el problema. Los super acelerones que se nos dio. Aquí lo que está pasando es de que después de que se da esos acelerones, miren cómo se pasa automáticamente al 4 en vez de estar en la D de drive. Acá nosotros lo tenemos en la D de drive. Lo tenemos en la D de drive. El escáner nos marcó el tercer cambio nada más. Fue donde se dio los acelerones cuando íbamos manejando y automáticamente se puso ahí en el cuarto cambio. Se laqueó en cuarta. Ahora vamos a tratar de despegar.
miren, está muy pesado. Lógico, porque estamos arrancando en cuarta, por eso es de que está pesado en cuarta, o sería Limp Mode. Por seguridad, estos vehículos ya se ponen en esta velocidad para que no lastimemos nosotros mismos nuestras transmisiones. Ahí vamos a manejar. Miren, acá nos está marcando el cuarto. No está haciendo ningún cambio. Y miren, el escáner está en tercera. Quiere decir que aquí en el tablero nos marca que se laqueó en el cuarto cambio. No nos va a dejar manejarlo automático ni nada. Y el escáner está diciéndonos que la transmisión está laqueada en tercera. Ese es el detalle que está pasando. Y es por eso de que van al escáner y todo, y luego les da ese código del solenoide. ¿Por qué? Porque la transmisión es la que tiene el problema, no el solenoide, porque el solenoide sí está haciendo su aplicación. Ya borramos los códigos. Ok, ya que borramos códigos, entonces sí vamos aquí a ponernos tenemos reversa, tenemos neutral y tenemos drive. Aquí ya nos deja ir a drive. Ya borramos los códigos del check engine que se nos prendió. Y ahora sí vamos a ponernos a manejar. Ok. Ahí está cambiando una vez más. Ahí está el otro cambio. Bueno, señores, en conclusión, lo que les quiero mostrar, quiero compartir con ustedes que pues nos marca solenoides, pero muchas de las veces no es eso el solenoide el problema. El problema es de que tiene el vehículo quizás alguna pieza interna que está desgastada, que está quebrada. Mientras no sean problemas electrónicos, el problema no va a ser simplemente un sensor. Es lo único que quiero compartir con ustedes, pues para que vean muchas de las veces que se ponen a cambiar sensores cuando verdaderamente no es necesario. Perfecto, está muy bien, me da mucho gusto que se pongan y traten de solucionar los problemas ustedes mismos. Los felicito por eso, pero pues no se sientan decepcionados si le cambian sensores y no va a ser la solución a su problema. Problema como por ejemplo en este vehículo tenemos de que se nos está quedando laqueada en el tercer cambio. Esta transmisión hace los cambios bien y todo, pero si alguna pieza está lastimada o tiene desgaste, nos va a dar una falsa aplicación y es donde vamos a tener ahí el problema. Señores, eso es todo lo que quería compartir con ustedes y ojalá hay algún detallito de estos a ustedes les sea de beneficio. Señores, los invito a que se suscriban al canal, nos den thumbs up por ahí y compartan estos detalles con algún amigo, algún relacionado que ustedes tengan. Señores, como siempre les digo, que tengan un excelente día. La transmisión de este Jeep, como miran aquí, este es el torque converter. Si se fijan cómo está de sobrecalentado en la parte de arriba, descubrimos de que estaba después de cierto tiempo que estuvimos manejando, estaba haciendo una mala aplicación en la CAP y quisimos mejor, como esta transmisión viene cerrada, sellada, no podemos tener acceso a mirar, pero lo que hicimos fue mejor bajar la transmisión. Aquí está el torque converter, como miran en la parte de arriba como está de sobrecalentado, y acá en la parte de abajo todo está el color normal. Nada más la parte de arriba es donde está sobrecalentado, y eso es lo que vamos a compartir con ustedes.